Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн буоларын курдук биһиги кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан кэпсэтэбит. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон интэриэһиргиир ыйытыктаргытын ыыталар уоххутун сөп. Ол курдук 894 279 22 62 биһиги студиябыт нүөмэрэ буолар. Бүгүн кимнээҕи кытта билсиэхпитий, ханнык темаҕа кэпсэтии буолуой диэн интэриэһиргиир буоллаххытына билиһиннэриим. Ол курдук кыһыары күһүн тугу кэтиэххэ сөбүй диэн темаҕа биһиэхэ стилист, уйулҕа үөрэхтээҕэ Таисия Васильева кэлэн кэпсиэҕэ. Ону тэҥэ көҥүл уруһуй туһунан бүгүн биһиги билсиэхпит, уруһуйдаан көрүөхпүт. Валентина Слепцованы күүтэбит. Уонна Саха театрыттан биһиэхэ ыалдьыт кэлиэҕэ. Лоокуут уонна Ньургуһун киинэҕэ нуннуур оруолун толорбут кыыс Айталина Цыпандина Винокурова уонна Стрейчин кэрэ аҥаарга туһатын туһунан биһиэхэ Виктория Давыдова кэлэн кэпсиэҕэ. Ити курдук биһигинниин бииргэ буолун, тэҥҥэ буолун. Тын бастакы ыалдьыппын тута биһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Таисия Васильева, стилист уйулҕа үөрэхтээҕэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ тон бастакы темабыт боппуруоһун дии кыһырык күһүн дьэ тугу кэтиэххэ сөбүй? Аха. Ото бу бүтэһик көрсүбүтүгэр биһи хайын көрсүбүппүт онно барыта өҥмүт, таҥаспыт өҥө айылҕаны кытта дьүөрэлии тэһэп. Онтон билигин кыһын буолан эрэр, күһүммүт номнуо бүттэ. Ол күһүн өҥнөрө эмиэ аадьу бардылар. Уонна кыһын уже биһиэхэ монохромнай сиэрэй, маҕан, хара, то бу тулалыыр эйгэбит тугу көрөбүт да ону туойабыт диэбит курдук танныахтаахпыт. Оччоҕуна аха оччоҕуна били маннык айылҕаны кытта бэйэбит кини тэтимигэр киирэбит. Эмиэ айылҕаны кытта бэйэбит уоскуйабыт, бэйэбитигэр киирэммит уһун киэһэлэргэ чээй иһэ-иһэ, кэпсэтэ-кэпсэтэ Отон уже өбүгэлэрбит хайдах олорбуттарай даҕаны оннук курдук эмиэ айылҕа бэйэтэ биһини эмтиир. Оннук эди айылҕаҕа ханнык өҥү көрөбүт даҕаны ол өҥ хайда эрэ били баһылыыр быһалаах ти махан диэтин дьэ оруобуна ти хаарбыт ди сөп сөп олох били хараҥа халлаан болата хара буолуон сөп хараҥа ото били халлаан күөх хараҥата өт күөх хараҥата диэбит курдук барыта туман буоллаҕына ити биһиэхэ хиэрэй диэбит курдук эбитти онно ити холобура күһүн киһи хайда эрэ араҥастыҥы ин таҥаһа кэтиэн баҕарар ди бордовой өҥнөөҕө ичэ ровно эбитти Ото чон оннук биле хыртаххана били бэйэн ис искиттэн гармоничнайдык көстөҕүн. Айылҕаттан ну бэйэн да таҥа кэтэһэдьэрэн оннук курдук. Онтон билигин бу улахан мода эйгэтигэр киирэрэ буоллахха билигин да хаамай тугу дьэ кэтиэххэ сөп эбитий экспертэр тугу сүбэлииллэрий? Аха. Бу уже хаһыс даҕаны неделя моды көрдөрөрүнэн өссө биирдэ олох женственность өттүгэр тиийэн иһэбит. Наһаа оверсайз олох аажо аажо хайда эрэ урут барыта оверсайз эбит буоллаҕына билигин уже олох приталеннай. Аха, олох быһыгын көрдөрөр, полуприталеннай уонна прозрачность элбэх баайы сетка, шифон, кружево, кыратык даҕаны баар буоллаҕына уже били бу кыыс кэрэ дьахтар кини то бу эр киһи курдук буолбакка эрэ бэйэтин били оруолугар аадьу төннөн эрэр курдук. Дии кычык били уулуссустун хааман истэххэ киэҥ-куоҥ таҥастаах кыргыттар элбэх паайлар онтон эһиил холобура сайын атын хартыына буолуон эбит Оннук курдук хартыынабыт ото олохпут түргэн паайытык уларыйар. Ол курдук эмиэ таҥаспыт хадара ити олох трендовай, моднай таҥастар түргэн баайтык эмиэ уларыйаллар. Ону аһары били моданы батыһааччылар, конечно, тэбистэнгэ оннук уларыйан иһэллэр. Онтон хыры аайы ону били атыылаһарга эмиэ үп-харчы наада буоллаҕа дии. Ол иһин экономично диэбиккэ дылы бэйэн истииргин булан баран онтукаҕын тутуһа сылдьарын. Ди хаамай ди туох баһылаах били улаханыг охсубат, быдан табыгастаах юм болун хөпти. Бэйэм стилбин булуохпун баҕарабын диэн манна хуруйааччылар ман көрөөччүлэрбит хуруйааччылар ону аан бастаан туохтан хаалыан сөбүй? Аан бастаан киһи бэйэтиттэн аҕалахтаах ис туругуттан. Кини бэйэтин үөрэтиэхтээх. Холобур бу улаханнык бэйэтин билбэт, мин кимминий туохпунуй, хайдах майгылаахпыный, тугу сөбүлүүбүнүй сөбүлээбэппиний, сыаннастарым туохтарый, ин диэни билбэккэ сылдьар кыыһы аҕалан таах мээнэ бу үчүгэй хаҥыр үчүгдүк көстүөҕэ дии ууран киирэн бардахпытына били ылына это маннык хөптөөх уобараһы иһин биир биэрбэт. Онтон буоллаҕына киһи төһөннөн бэйэтин чинчийэр, ис туругун көрүнэр, тугун сөбүлүүрүн. Холобур, бээтин ДНК-тын диэбит курдук, бээтин бренд курдук ылыннаҕына, стилин таһаартаҕына, любой таҥас уже тугу да кэттин, кини наар стильный курдук көстөр. Ой, чү бэти буолла дити. Киһи холобура бээтин стилин булуон баҕарар буоллаҕына, бээтин кытта ыкса билсииттэн хаҕалыан наада дии. Олоххо көрүүтүттэн. Уонна ханнык баҕарар таҥас бассар диэн наһаа үчүгэй диэми. Уже ханнык баҕар таҥаһы уже кэтте даҕаны үчүгэй көстөр буолар. Онтон ити өҥ чааһын эмиэ ханаан ахтаннар буоллахха, маҕан диэтибити уонна олох сайыны быһа розовый өҥ булааһылла дии. Кини дьэ кэллэ дуу, барда дуу, хаалла дуу. Ити биһи ынырык улахан информационный пространствоҕа олоробут Барби киинэтэ кэлиэҕиттэн олоҕу били розовайбыт олох Барби өҥүн курдук эрэ розовай булбут Ол иннинэ ити Валентина диэн улахан мода дом моды Валентина киллэрбитинэн олох шокирующий розовый баар этэ кини буоллаҕына хараҥа этэ онтон ол розовайбыт билигин аны хырдаан-хырдаан олох били Барби колор буола аалла сырдаатар хырдаан хырдаатар хырдаан ол буоллаҕына тугу кытта хибээстээҕэ эбитэ буоллар кини били бу историяны кытта хибээстиэххэ сөп буолуо. Билигин биһиэхэ туох буола турарын аан бастаан худуоһунньуктар буолбатах, скульптордар буолбатах, архитектордар буолбатах, именно бу модельердар, таҥас айааччылар таһааран көрдөрөн биэрэллэр. Билигин буоллаҕына бу олохпутугар бу аан дойдуга туох буола турарын уонна өссө туох буолуоҕун билгэлээн диэбит курдук. Онтон архитектура эгин өттүн улаха кинилэр өр баай тутталлар. Биир архитектура уонча сыл тутуллуо дии үчүгэй. Ону ол били тренд уларыйда дии уларыйан испэт буоллаа дьэ кинилэр уже искусство курдук хаалаллар. Таҥас уна түргэнник будан олоххо киирэр булаа дии. Аха. То уна хас биирдии киһи уже таҥаһын таҥас нөҥүө бэйэтин кэпсиэн баҕарар курдук уонна бу олохтон бу олоххо баарбын диэн биллэрэр. Ити моданы трендары дии маннык дии мода дьиэлэрэ үчүгэй баайдык били этэ олороллор дии. Онтон арай өскөтүн биһиэхэ оннук арай мода дьиэтэ баар буолун да хайдах торумнуот лэри хайдах буолуо этэй биһиэхэ мода. Хаха хирин Биһиттэн аны хаҕаланар буолуо. Отон онто да хуох диэбиккэ хака хирэ бэйэтэ хайдара ыраахпыт бэт, тымныыбыт бэт буолан уонна били бэйэбит национальностьпытын культурабытын үчүгэй баайдык илдьэ сылдьар буоламмыт хайдара Россияны да ылан көрдөххө уратыбыт диэхпитин сөп. Хайдара бастакы элбэх баайы хаҕаланыы хаха иһириттэн барар курдук. Бар иниккиллэрэ. Ол иһин ити таҥас өттүгэр биһиги урут уруккаттан биһиги норуот уус баайбыт дии баай баайылар хэп өбүгэлэрбит. Бу да барыта табыллан иһэр. Аха уонна били кэрэни туойар хаха норуота. Бэлэҕэ били дьахтар таҥаралаах диэхтэрэ да. Барытын оһуордаан, мындырдаан, биһиэнэ эбитэ буолар барыта эти элбэх баайа оһуордаах буолуо этэ, онтуката барыта смысллаах буолуо этэ. Кистэлэҥ туох эрэ били аутентичнай, космостан кэлбит, эйигин араҥаччылыы сылдьар, били аураҕын диэбит курдук. Аха, оннук буолуо этэ. Уонна өҥнөрбүт барыта биһиэнэ айылҕаттан. Айылҕа өҥүттэн ыла-ылабыт били маннык араастаан киэргэтэ-киэргэтэ таһааран иһиэтилэр. Уонна били хака барытын образтаан көрөр дьи. Хатыҥы көрдөҕүнэ образ гына көрөр, тиит маһаатын образ гына көрөр. Уонна бу манна биһи, конечно, улахан өҥөнү Августина Николаевна Филиппова оҥорбута. Ол иһин кини биһиэхэ бый үчүгэй баайдык ытыһын үрдүгэр көрдөрөн биэрбитин просто ыламмыт хайыннарыахпытын эрэ наада уонна ону били хайыахпытын наада тарҕатыахпытын наада диэбит курдук тугу барытын образтаан холобур халлааны көрдө да халлааны маннык гынабын диэбит курдук Ону хас биирдии киһи наһаа сүдү холобур атыннык өйдүүр булаан. Ким эрэ халлааны атыннык көрөр, ким эрэ халлааны атын былаачыйаҕа көрөр дии. Өссө үчүгэй баайта хаһан эрэ кэпсэппиппит выпускникаҥалын ону туох диир улуустар образтарын көрөбүн диир. Айылҕаларын ону биле холобур Мээ Хаҥалас киэнэ эр киһи диир. Хаҥалас улууһа буоллаҕына хаастаах олох маннык эмээххин диир. Муударай баайы. Аха. Оттон Аммана олох, конечно, кэрэ кыыс. Олох бартын олох. Хас биирдии улууһу уже бартын оннук кини бу айылҕата, кини аха улуус били араас-араас айылҕата туга барта этэринэн кини ону уже образ гынан көрөр. Бу улуус боростуой улууһу. Это боростуой буола да уопсайынан улуустары. Дьи. Интэриэһинэй. Сөп. Ол да буоллар билигин биһиги манна олох таҥас саппатын аҕаллыбыт дьи. Бэйэбит эмиэ туспа геройдаах буолуохпут. Бүгүн Елена баһалыста киирэҕин. Модельбытын ыҥырабыт. Манна подиум устун кэлэҕин. Аха. Аха. Итиэ кининэн. Бу кини гардеробтан. Аха. Еленаны кытта мин ото уруккуттан билэбин уонна наһаа кинини билэрбиттэн киэн туттабын. Тоҕо диэтэххинэ тутур иннэ. Аха, туохтаах хас астааххыный? Микрофон. 62. Аха, холобур 62 сааһыгар киһи биэрбэт дии. Киһи биэрбэт уонна наһаа үчүгэй бэйэтин олох били били эппитим дии киһи бэйэтин биллэҕинэ мин хайдахпын туохпун диэни билэр даҕаны любой таҥас киинэдик көстөр диэбит курдук. Ол иһин холобур манна бу ким баҕар кэтиэн сөптөөх рубашка кылгас хара бүрүүкэ уонна туфля гынан баран хэп кини бэйэтин билэр буолан хайдах таҥастары талбытый бүрүүкэбит кожанный Киһи мээнэ талбат ээ. Кожаны наар ааһан хаалаҕына. Атаҕын таҥаһа били лодочка гынан баран ынырык интэриэһинэй. Онтон бу рубашката кылгас игин диэбит курдук. Били олох классическай маҕан рубашка офисна игин эбитэ буолар атыннык көстүөтэ. Ол иһин Еленаттан мин ыйытыахпын баҕарабын. Бу бэйэҥ стильгын хаһан булбуккунай уонна төһөр көрдөөбүккүнүй дуу или хайдах бэйэтэ маннык төрөөн таххыбытай эйигиттэн? Хайдах эрэ улаханнык оннук көрдөөбөтөҕүм. Ол кыдьык ханна баарар тахсыаххын тахсаргар гармоничный буолуохха наада. Футболканнан даҕаны, адьаммыт джинсаннан даҕаны таҕыстаххына иһин биир иһин биир хайдах эрэ бэйэҕин туттан көрүстэн көрдөрөн үчүгэйдик иһин биир бэйэҥ санааҕыттан эн бэйэҕин хайдах маннык ханыыр ханыыргыттан саныыргыттан ну убаастабыл курдук да да уонна туох ыраас атах таҥаһа ыраас баттах Все. Онно туох да наадата суох. Үчүгэй сумка. Оччоҕо билигин ити үчүгэй баттах диэтин дии. Онно бу прическа наверное, холобур хаастаах дьахтарга мээнэ киһи оҥостубат смелай оҕус прическа. О, прическабын наһаа эрийдэнэн, наһаа маннык жесткай баттахтаах, хара баттахтаах этим. Олох кыайан кыайан көрүммэт, кыайан көрбөт этим. Стрижканы да кыайан оҥорбот этилэр. Ону бу уонча сыл буолла булбутум. Ол корейскай кей-поп уолаттарын көрөмүн, о, маннык миэхэ наада эбит диэн. Маннык наада миэхэ диэн, аха. Баран онно туох мужской мастерга кэлбитим. Афанасий диэн, аха. Афанасий, привет. Ону оҥорбута наһаа сөбүлээбитим. Улахан маннык туох укладка да наадата суох, бырааһынньыкка даҕаны күн аайы да маннык тахсарга үчүгэй эбит диэн санаатым уонна билин онно нар оннук киниэхэ сылдьабын. Уонча сылы быһа. Уонча сылы быһа. Уже били бэйэт ДНК стиле диэбит курдук прическа дии. Онтон буллаҕына ол аатайан хин биир холобур мээнэ киһи ол кейк поптары бу эдэр оҕолор туохтара үлүһүйэллэр диэн баран аһан халыйта буллаҕа дии. Ол аатайан били мин хайдах прическам хайдах буолуохтааҕын бэйэм бээҕэр итинэх тыһыртаҕын дии искэр уонна били барытын ону бу маннык тулалыыр эйгэттэн маннык көрөн-көрөн уже насмотренность диэн баар буолар. Ол итиннэ бу корейскай даже эдэр уолаттар прическаларын бэйэтигэр хөп түбэһиннэрэн били хайыыр кыахтаах. Ол иһин ити мин ахан надлаах үөрүйэхти. Ону кини ыскаабын хайдары киһи көрүөн баҕарда. Ол иһин балаана бастаан бу маннык туохтан аҕалыкпын баҕарабын. Кылыбачыгас бу Елена бүрүүкэтэ. Маны ханна кэтээччигиний? Холобур. На выход футболкой с грубым свитером. Аха, хайдах баара уже кэтиэххин эптиэбит курдук. С грубой обувью. Аха. Бу бу маннык эгин дьэ. Холобур буоллаҕына, бэйэтэ бу биһи Еленабыт бэйэтин билэр, үчүгэй баайытык көрүнэр буолан, бу маннык кинини ханна баҕар хайыахха сөп, көрүөххэ сөп. Даже буоллаҕына... Простой футболка. Үчүгэй баай буолан таҕыста. Бу маннык даҕаны көрүм. Бу маннык. Хим биир еще баайбытта. Аха, уонна булаана бу бу сумочка, золотистая сумочка эми маннык маннык гынар. Аха, бу Елена. Ол иһин бири Дьигинэн таҥаспыт аҕыйахпыт да. Куопта, бүрүүкэ, диэбит курдук гынан баран киниэнэ били талара талыахха наада хатаан. Бу маннык эмиэ аны жакеты кытта да? Жакеты кытта кэтиэххэ маҕан футболкатын кытта. Интэриэһинэй баа жакетти. Аха. Онтон булаана бу жакеппыт даҕаны буоллаҕына эмиэ били аныгылыы Кытыытыгар да? Кытыытыгар игин көрүҥ бу. Боростуой. Бомбер курдук ставкалаах. Бомбер көстөн кэллэ. Маны хантан булаҕыный манна интэриэһинэй таҥастары? Ити бифри. Э, бу бифри даже. Бифри скидкалаах этэ тоҕус мөһөк. Ала барда тэми. Ону боллаҕына били холобур ол эмиэ эдэр оҕолор маҕаһыыннара дии киһи киирбэт даҕаны. Онтон тем более 62 хаастаах кыра киирбэт диэбиккэ дылы дии. Ону кини киирэн барытын көрөн интириэһиргиир буолан бу холобур юбка. Бу жуппа кэллэ. Аха, джинса юбка. Уонна маннык туох. Уһуна эмиэ олох. Маннык булан буллаа дии. Ханнык кырдьык поездкаларга эгин сылдьан таҥас ылаҕын дуо эбэтэр куораппыт иһигэр булаҕын дуо? Куорат иһиттэн барытан булабын. Поездкаҕа баран тугу да лааччым суох. Да, ол аата холобур... Поездка впечатление только. Аа. Уоннаттан били бэйэтэ баттаҕа ген уже стильнэй буолан ху маннык даҕаны даҕандаҕына бу холобур боростуой гынан баран бу киэҥ куоҥ гынан баран асимметрия уонна бу джинсы быһылаах дии джинсы аха боростуой джинсаны кытта кэттэҕинэ уже ыҥырык үчүгэйдик көстөр төһө уонна кини ол атаҕын таҥаһын көрөн кээһэбит бу маннык атах таҥаһын кытта маннык рубашка уонна джинсатын кэтэн кээһэр сөптөөх джинсыны эмиэ булуохха наада эби наһаа үчүгэй көстөр дии буолааччы уонна буоллаана холобур бу эмиэ платье рубашка бу маннык дьигинэн ким ким баҕар ханна баҕар булар таҥаһа итини брюканы кытта кэтиэххэ иһин джинсаны кытта брюканы кытта ону бу бэйэтэ прическата стильнэй уонна бээтин маннык оннук преподносии гынар буолан эмиэ интэриэһинэй баатык көстөрнаар уонна биһиги Еленабытыгар бүгүн бу маҕаһыынтан маннык юбканы өссө тупсаран биэрэбит тупсаран биэрэхпин баҕарабын уонна маннык футболканы маны баһааста Аннара за кулисы бараҥын Маннан кэлээр. Маннан кэлээр күүтүөхпүт. Уонна биһиги бүгүҥҥү темабыт кыһыҥҥы мода буолан мин былаана бу туохтара аҕалтаатым. Шубалары, курткалары диэбит курдук онно хайыахпыт. Еленаҕа эн хас сыананы туруоруом этэй? Ой, мин оттон этэбин олохаамай били Дьокуускайга хака иһиригэр били бэйэм интэриэһиргиир буоламмын маннык бэйэтин булбут стильнай кэрэ аҥардары олох били тарбахха баттаан билэбин диэбит курдук ол мин киниттэн үөрэниэхпин баҕарабын ити кини хайдах бэйэтин чэсэ кэпсээбэтэ кини эбээ улахана уже хүрбэтиттэн таһаккыбыт ону улахан сиэнэ аһаан ол сиэннэрин эйигин бу маннык аныгылыы баайы эбээлээхпит дии саныыллар дуо диэн ыйыппытым ону Хуох мин буолуохтааҕын курдук. Аха, уже маннык кинилэр маннык эрэ эбээник билэллэр. Ол аата бу оҕо кыра эрдэҕиттэн кыдьар диэни билбэт буолар буоллаҕа дии да кыдьарыттан куттаммат наоборотун дьэбиэн кэнниттэн олох хаҥа хаҕаланар эгин диэби курдук уже били ол оҕо кыра эрдэҕиттэн сыаннастара уларыйан киирэн барар Кини эмиэ араас ката оҕо эрдэҕиттэн итинник уһаарыллыбыт буолан сөп буоллаҕа дии көрө үөрэммитин буолан буоллаҕа дии Оттон эмиэ кэпсэппитим, ону ийэбиттэн диир. Конечно, ол аата били утумнаан иһэллэр эбит. Бу таҥаска убаастабылы, бэйэҕэ убаастабылы уонна тулалыыр эйгэҕэ убаастабыл. Ол аата мин буоллаҕына тулалыыр эйгэбин бэйэбинэн иитэбин уонна бэйэм олохпун бэйэм оҥостобун диэн холобур. Бу аҥардас бу ханнык чупканы юбканы атыылаһарым, кэтэрим, хайдах куоптаны таларым, бу барыта бу мин тулалыыр эйгэбин оҥоро сылдьар. Таарыйа иитэ сылдьар. Иитэ сылдьар аhaa. Оҕолорун, сиэннэрин. Бу оттон таарыйаттан көрүөххэ да кыс бэлэм буолуор диэри. Туох бордовай өҥү көрөбүт дуу эбэтэр сыһа малиновай курдук. Аха малиновай курдук диэххэ Бу буоллаҕына билигин чэ бу ровно кыһыммыт иһин хата уһаата диэбиккэ этон күһүммүт уһаата. Ол иһин буоллаҕына билин өссө көрдөрүөхпүн киниэхэ бу хаастаах да чүөтэлэр эт маннык кэрэ аҥардар хайыахтарын сөп. Аныгылыы таҥастан куттана уохтарын наада. Кинилэр бу аныгы муодаттан даже эти Кэллэ. Аха, бэлэм эбит. Аха, чара көрүөххэ. Чара Еленаны күтүөххэ. Вот. Хайдаҕый? Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй. Аха. Ити атаҕын таҥаһа оруобуна да? Аха. Вот. Өссө кэнитигэр ин тохтаах эбит. Тоҕо боростой футболка буолбатах эбит. Боростой футболка буолбатах. Бу киниэхэ анааммын эмиэ бу боростой футболканы аҕалбатым. Холобур, манна боростой маҕан футболка буолуо этэ. Онон гынан баран бу детальдара уже бартын уларытан кээһэлэр. Эбитти. Аха. Уна ти олох туох ти. Халыҥ де. Халыҥа наһаа сүйдүк көрдөрөр эбит. Ото уонна көрүү биле хаар де. Эп хаарбыт уонна буоллаҕына бээтэ снегурочка курдук эти туохтаах. Уруһуйдаах. Ол иһин буоллаҕына Еленаҕа билигин маны кэтэрдэн көрүөххэ. Хайдах эмиэ бомбер курдук, эмиэ да спортивнай таҥас курдук ти. Аха. Эмиэ даҕаны деловойга эмиэ майгынныыр курдук. Ол ол онно эмиэ хааман кэлиэххин сөп. Ой, наһаа өҥнөөх. Аха. Биһиги Бу уже атын дии. Уонна билигин эмиэ көрдөрүөҕүм бу киһи били тас таҥаһа, куртката, шубата хайдах обраһы уларытарын Бу маннык, холобур, курка буллаҕына маннык буолуон сөп. Аха, Елена кэлэрэ. Аны билигин буллаҕына маны кэтэн көрдөрүөхпүт. Уай, бу хара олох. Бу хара полушуба. Буолара буола. Аха, эко-мех. Көрөр. Аха, дьэрэ. Вай! Итини бартын өссө аха түмэхтиэх. Аны театрга им барар да? О, ханна баҕар? Ханна баҕарар да? Билигин даҕаны таххан холобур атаҕын таҥаһын уларытта даҕаны таххан кирэн барыан сөп. Аха. Аха. Сис сумка да? Бэргэһэ. Ол сумочкалаах буоллаххына холобур театрга барыаххын сөп. Маннык сумочкалаах театрга барыаххын сөп. Вай! Аха. Чэ бу курдук биһиги олох наһаа үчүгэйдик өссө тупсаран биэрдин дии. Өссө тупсараттара кэлэр эбит. Бу болаана Аны бириэмэбит ылгым хоҕус Ориентан бүттүбүт. Чамана кадан кайах көрөххө. Таисия яха кэлэн ыдьыттаабыккар махтаа, моделбытыр эмиэ махтанабыт. Ити курдук наһаа үчүгэй олох киһи эрэ хайдар эбитин таххан баран маҕаһыын диэки барыах курдук та уонна бэйэтин кытта биссинэн биссибитинэн барыан баҕарар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһини кытта бииргэ буолун, кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүр үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Билигин мин эһиэхэ ыалдьыппын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ кэллэ Валентина Слепцова, көҥүл уруһуй маастар-кылааһын тэрийээччи, маркетолог маркетолог идэлээх кыз. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Карина. Үтүө күнүнэн. Хайа, бэлэмҥин? Аха, бэлэммин. Биһиги темабыт көҥүл уруһуй диэн ааттаахтыы бүгүҥҥү. Ону быһаарыахха. Аха, көҥүл уруһуй диэн тугуй диэн да? Төрүттээҕий Ата уопсайынан көҥүл уруһуй диэн бу билигин элбэхтэ этиллэр буолла һэп. Хака хэригэр даҕаны хас биирдии творческай студияҕа да буоллар туһанар буоллулар. Дьон көҥүл уруһуйга тардыһар буолла. Бу тугуй диир эбит буоллахха, бу кини буллаҕына сүрүн уратыта диэн ити простой уруһуй буолбатах һэп. Кини буллаҕына киһи бэйэтэ ис туругун, бэйэтэ хайдах баарын, кини айылҕатын даже арыйар кыахтаах уруһуй диэх көһөбө. Антон кылгастык бу кини хантан кэлбитий диэн этэр буоллахха, то бу хоҕуру дойдулартан Сан-Франциско диэн сиртэн кэлбит дииллэр сөп. Кинини булан аҕа хоһуну сигин сылларга хаҕаламмыт эбит. Дьоннор буллаҕына били уруһуй черчениеттан игин тээннэр холобура бу көҥүл уруһуйга тардыһар буолбуттар. Аха. Кини буллаҕына Киһи оттон табаны наһаа Аха, холобура били маннык уруһуйдуохтааххын эбэһээт диэн били киһи быраабылаттан Тэн. Оннук. Аха, көҥүл уруһуй диэн буонна киһиэхэ бу уҥа полушариятын сайыннарар эбит сеп. Уҥа полушария була кини эппиэттиир бу киһиэхэ били творческай өттүтэ хайды хайдарыгар, холобура киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ интуиция диэн баар дибат да киһи бии бэйэбит сүрэхпит баҕатын истэбит, духабытын истэбит диэн да. Аха, киһи бэйэтин истэ үөрэнэригэр, даже билин училы таха медитация да курдук буолар диэххэ сөп эбит. Аха, көҥүл уруһуйу. Вот. Уйулҕа чааһыгар эмиэ наһаа туһалаах буолуо Оннук курдук, аха. Ону оттон Били маннык буолааччы дьэ хороҕор. Эй, мин уруһуй уруһуйдьут буолбатахпын, тойо тахха миэхэ үчүгэйдик киһи табыллыбат. Инник дииллэр. Ынах табыллыбат, иин диэ курдук буолааччы. Ити тоҕо инник дииллэрит, потому что били оскуола хаҕаттан биһиэхэ били үөрэтэллэр буллаҕа. Уруһуй маннык буолуохтаах, Биир быраабыланан диэн курдук. Дьиҥинэ тахха быраабыла диэн хуох буллаҕа дии. Хас биирдии киһи худуоһунньук, хас биирдии киһи ис сүрэҕиттэн уруһуйдуур кыахтаах. Уруһуйдуон наада даҕаны диэххэ сөп. Валентина, эн бу бэйэн хаһан аан бастыгытын да илиигэр кистичка туппуккунуй? Атын Барыта кыра эрдэхпиттэн хаҕаламмыта һэ. Миэхэ ааты биэм Амма Алтаныгар төрөөн улааппытым. Ону кыра кыра сылдьарбын билэ өйдөөтөхпүнэ биэстээхпэр им маннык наар уруһуйдаан таххар этим. Аха оскуолаҕа барыам инниттэн диэбит курдук. Онтон булан билэ оскуолаҕа киирэн баран бастакытын из студии диэн баарда Михаил Аполлонович диэн наһаа учууталлаах этим. Ол кини из студиятыгар сылдьан хаҕалаабытым. Онно дьэ олох акварель, гуашь игин да душу уруһуйдуур этибит. Кыһын тыбыс тымныыга минус биһаҥа онно оскуолаҕа бара барабыт онно үөрэнэр этибит. Оскуолаҕа сылдьан оннук уруһуй куруһуога сылдьыбытым, черчениеҕа гинтинник бэйэм интэриэстээх курдук этим, ол иһин оннук по отклику сылдьан хаалаабытым. Онтон кэнники мастер-класстары тэрийэр буолуу, оҕо сылдьан ылбыт үөрүйэҕин билиҥҥээҥи дириэхэ көмөлөһөр. Ото оннук курдук буолар. Онтон холобура ти баҕа санаабын батыһаммын бэйэм Тоха Новосибирскайга архитектор идэтин идэтигэр үөрэммитим. Аха, туох архитектор-реставратор художественный университетка алта сылы быһа үөрэммитим. Оннуттан Төһө да идэбинэн уһуннук үлэлээбэтэхпин да иһин, холобура, бэйэм ол сүрэҕим баҕатынан диэбит курдук мастер-класстар ыытар буолбутум. Ото ди крафтинг студияҕа үлэлээн хаҕалаабытым сөп, ол онно элбэх биһиги опыт игин ылыммытым. Сөп, мин бу номнуо маҕаттан бу холустабын тутан буоларобун. Бу маннык үчүгэй тохтаахпыт биһиэхэ. Кылгастык чаһаҕалыахха да биһи бүгүн бу мастер-класс курдук ыытабыт те. Наһаа уруһуйдьут буолбатахпын. Онон оттон көрүөхпүт да туох да булларынан буллаҕа дии. Интуитивнай били көҥүл уруһуй диэн киһи хайдах аҕалыырый туохтан саҕалыыбытый диye холоро биһи билигин эфирга олох кылгас бириэмэлээхпит. Онон буллаҕына туох диэн биһи билигин Кариналыын дьол диэн темаҕа көҥүл уруһуй уруһуйдаан көрүөххэ. Сөп. Ол аата хайдах саҕалыыбытый? Хас биирдии киһи бастаан уруһуйдуон иннигэр үксүн били мастер-класс аҕалын иннинэ бэйэтин чуҥкуйан иһиллэнэн олорон түһэбит сөп. Холобура, харахпытын симиэхпитин хөп, музыка холбуохпутун хөп уонна дьол диэни биһиги хайдах ощущайдыыбытый диэн училы эттэххэ дьол диэн биһиэхэ туох буолар испититтэн таххар дьол диэн миэхэ тугуй диэн мындык бэйэҕитигэр ыйытыы бэринэбит сөп. Аны Карина билин токкуйдаан ылыаххын сөп сейчас дьол диэн дьол диэнэн хайдах көрөҕөн диэн сөп билигин туох да ограничение суох оннук уонна холобура ханнык өҥ дьүһүн кэлэрин ылабыт уонна улахан кисточканан Ити оруобуна краскаларгын көрдүм. Краскалар Бу өҥүн аһаа хайаатым, хөбүлээтим. Бу өҥө розовый өҥ Ити стилист киирэн хайдар эмиэ били күүһүрдэн барда ду диэбит курдук да. Ити үчүгэй баай өҥ хайдара. Бу манна палитра гыныахха билигин булаҕына бу манна палитра курдук хайыыбыт краскабытын арыйыахха. Бу сон кистэ наада бастаан да. Бу бастаан биһи хаһан баар уруһуйдурбутугар уруһуйбут фонуттан хаҕалыыбыт аһаа кисточкабытын хайаатыбыт. Аха. Аха, инник хотон киирэн бараҕын. Куттаммакка хойутук. Өссө бу манна миниэхэ манна атын краска биэрим хөп. Бу акрил красканан уруһуйдууларабыт сэ. Мин үксүн бу акрил красканан хаyaаччым, мастер-класстар ыытааччым. Акрил үчүгэй диэн кини олус худургу краска. Бу чуй байым. Аха, элбэх оҕус Аны кынан берем бу ди. Аха. Студиябыт иин туга муостата иин барыта биир Олох Наша буолла ди көрүй. Манны сэ эбэһээт туох маҕан дьүһүнү маҕан дьүһүн эбиэххэ хөп. Аха, яркай дьүһүн. Фон курдук бардын бардын краскалыаххын хөп аха. Хайдах ханыыргынан ол иһин улахан кисточканан хотобут. Хаһан баҕарар Оны хөбүлүүбүн аайда манны мээнэ гынарбын. Да. Эйиэхэ наһаа дело. Мээнэ. Бу маннык Оны хайдара биле астынабын аай биле. Мин да атаан атаан уруһуйдуубун эйин диэ куда хайдара ханаа кэлэ. Наһаа динник бэҕэр эрэ булаҕана чүй булаҕа дии. Миэхэ хатамма дигин диэн дьоннор холор мастер-класска уруһуйдуу кэлэн баран үксүн били долгуйаллар хэп. Ошо миэхэ хам хаһан да үйбэр уруһуйдаабатаҕам кыра дьон скола уруһуйдаабытым диэн. Онтон уруһуйдаан бүтэн баран холура наһаа астыналлар хэп. Яқын кардык тиэрэх хара. Ээ ди. Ва да бу көр. Вот. Ону хадире туоха, маннык өйдөөн көрөөччүм хэп ити выставкаларга айын хинжан бу маннык буолбат диэн көрбүтүм көр барта уһуун баата ман тардыбаттар диэн көрбүтүм хадире маннык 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 кып-кыра нырык элбэх мөлүйүөн тохтон турар диэн көрбүтүм ол ата штрих штрих мазок мазок уруһуйдуулар булаҕа дии пытахай наһаа элбэх ону үчүгэй баайдык көстөр эбит дии санаабыт ити булаҕына араһары техникалар тутталлар һэ уруһуйга аха холобура биһи билин Бу акрилынан опсаны краскаларын үлэлииргэ киһи маннык слой-слой үлэлиир хэп холура хаан уруһуйга бастаан биле основной фонмутуттан хаҕалыыбыт полностью фоннаатыбыт краскабыт куурда акрил тем более наһаа түргэнник куурар хэп кини онтон эми иһиллэнэ түһэн баран ханнык өй бүтүгэр өҥ кэллэ да өссө ханнык өҥү киллэрэн биэриэхпитин баҕардыбыт диэн иһиллэнэн көрөн баран инник слой-слой үрүт үрдүгэр ууран-ууран мазок-мазок уруһуйдаан иһэбит. Ол оннук элбиир диэн. Ааха, ол оннук оннук тахсан иһэр бэйэтэ хэбэкки били арылларын курдук. Эбитти. Ону мин онну маннык гына хатааччым элбэх баайда бэйэ. Хар буллаҕадан мен чүй булаажа. Так, биһи фоммут розовый буолла дии. Аха, билигин холобура ханнык өҥү сэбиэх. Аха, бэйэн ханнык эми өҥү биэххин баҕараргын көдөххүн хөп. Ханнык өҥү бэйэн тардыһаргын. Үксүн бу маҕан дьүһүнү элбэхтик туһанабытса биһи мастер-класстарга кини наһаа үчүгдүк дьүһүнү эмиэ били раскрывает тем буолар булади маҕаны кытта ханнык баҕары дьүһүнү буккуйдахха ол дьүһүнүн эмиэ уларыйан тахха турар. Маҕаны кытта эмиэ бэйэн буккуйан көрүөххүн сөп. Аха, уйабыт. Салфетканан если что мана хайаан беребит. Вот, аны ол мастер-класска кэлбит дьоннор наһаа үчүгдүк бүтэһигэр олох уруһуйдарын көрөллөр, наһаа астыналлар били олох ис сүрэхтэриттэн үөрэллэр. О, бу мин ама мин уруйдаатым да бу диэн аны көрөргө наһаа үчүгэй буолааччы. Наһаа үчүгэй дьон астынара таһаама үчүгэй буолла да. Вот антик. Ой. Ой дио. Оны хыппала миһэрэ буола хаддер роз үчүгэй күстээх өҥмүн. Холобура хайыаххын өптөөх эмит образ биэриэххин сөп холобура эн холобура билин хибекки курдук көрөр баҕар хибекки курдук көрөрүм буолуо дии дьол диэн эйиэхэ холобура аны хибекки курдук формалыаххын сөп эбэтэрэн күн курдук даҕаны хайыаххын сөп то есть былаана дьол диэн наһаа киэҥ диэбэт тахула темата киһи ылла даҕаны эмиэ руһуйдуругар ыарахан баҕайах хөп мүнүүтэһигэр холобура ол иһин холобура чэпчэки буолун диэн биһи күн нөҥүө Туора маны хардааны хэбэкки гыныах бардым димин. Да, хардааны хэбэкки курдук гынан көрүөххэ хааччаҕына. Кыракый кистенада болду. Кистенен, аха, кистелербитин Маған ча болун. Кистелербитин ырытыахха. Мин атын көмөлөһөхпүн хөп если холоро көмөн Бу маннык хин тон омооно бар булла ди. Вай, буну чүй бадык. Аны акрилы кыттылелерге биһи бу синтетическая кисточканан түлейилер бут специально. Ага. Тон хаамай киһи биле уруһуйдуу олорон туох диэ киһи били үчүгэй диэн өйүн уопсанан били арааран кэбиһэр холобура киһи өйө арахсар уонна били күннээҕи түбүгүттэн игин даан ханньанар аха ол иһин киһи бу көҥүл уруһуйга уон хэттэ мүнтү диэн кылгас буолар буллаҕа дии тем более холор бу эфир курдук биһи били эксперименнуу олорор буллахпыт дии то бу наһаа уруһуй таханары курдук мин көрдөхпүнэ да хас биирдии киһи уонна Дьиэтигэр даҕаны олорон оннук уруһуйдуон сөп диэн сөп. Камера ханна бар этэй? Чэ бу хайдара мин көрдөхпө үчүгэй баайа. Аха. Өссө билин холбора көрөҕүн ыраахтан маннык көрүөххүн сөп. Хөп, онно ханан туох абем бириэхпин. Биэҕиттэн ыйытаҕын. Туох наада дьэ. Манна били быраабыла диэн хуох. Туох наада? Манна үчүгэй баайда тардан. Аа, контур курдук те. Арама наада курдук хайдара. Аха, контурдан бери хачана биһи. Иннигес туоҕунан маҕанынан да. Оо, аха, наһаа тугум хоохчо уолун. Так, маҕан туох краскабытын эбии өссө кутун биэрэрим дуу? Сардаанабыт хайда эрэ кыһыл буолуохтаах даананча буолун. Мин маннык көрөр үһүбүн диэн. Манна маҕанна эбии биэриэххэ. Мус Үчүгэй минималистичная картина буолан эрэр. Уонна итиннэ өссө наһаа итинник мазоктарынан буккуйан биэриэххин сөп. Маҕан үрдүнэн билин розовайы уруһуйдаан көрөрө наһаа үчүгдүк буккуһуоҕа оччоҕуна. Олох хайда эрэ маҕан гына айыахпын баарымна. Ону очоҕуна элбэх маҕаны хайыаххын сөп аха. Кыһылын кыттыһа турар дии. Аха ити куура илик буолан инник куһуол турар дии. Ээ дьи. Аха курбутун кэннэ үрдүнэн хотон биэрэхпитин сөп биһиги. Да эрдэ олох халлаан күөх өҥүрэ үһүбүдүрүтүмэ. Аха. Били муора өҥүүн, халлаан өҥүүн игин. Онно маннык уруһуйдуохпун баардахпына наар эмиэ барта халлаан Ахан тирэһинэ ди ити киһи аха өҥҥө тардыһар эмиэ мээнэҕэ буолбатах буллаҕа дии. Холобура ити психология диэн этиэххэ сөп. Холобура халлаан күөх диэн хас биирдии дьүһүн бэйэтэ эмиэ ис хоһоонноох буолар буллаҕа дии. Холобура, халлаан күөх киһиэхэ маннык уоскулаҥы аҕалар, уопсайынан били по психология эттэххэ сөп. Холобура, эн ол аата бэйэн маннык кэҥиигин, уоскуйаҕын, холобура, баҕар оннук буолуо диэн этэбин. Дии. Аха, халлаан күөҕүнэн уруһуйдааҥҥын. Онно ону көрдөхпүнэ үдэ уоскуйабын, игин чүн бай киһини бытаардар, игин. Онтон ханнык эрэ момеҥҥа эн олох халлаан күөҕүн умнаҥҥын бу холобура билигин розовай дьүһүнүн оҥоролороҕун дьэ. Билигин аны маннык эрэ өҥнөргө Улаата бүгүҥҥү тургуун, бүгүҥҥү күнүн олох дьолун оргуйан олорор диэбит курдук. Бат чаҕылхайдык диэбит курдук. Аха. Чэ бэт. Наһаа үчүгэй. Аха. Чэ буоллун наһаа көнөйүм. Уруһуйга отуопсан араханы техникалар эмиэ туһанабытсап. Холобура Киһи кисточканан уруһуйдаабат, холобура бу маннык губканан игин эмиэ уруһуйдатааччыбыт сөп. Аха, бу маннык холобура көрүөххүн сөп. Фон игин оҥорорго чүй. Аха, кып-кыратык уулаабакка маннык сразу палитрабытыгар аха. Уонна кытыытынан. Аха. Ээ, сөп сөп. Аха. Ой, наһаа үчүгэй буолла. Буолла Аха, үчүгэй баҕайы текстура оҥоһуллан кэллэ дии. Аха, бу фонун оҥорорго губка наһаа үчүгдүк бассааччык уонна. Аха, губкалахха. Антон Оо, маған барта маған булаалда Ити чоҕуна били манна буккуйабыт, палитрабытар олох куттамакка буолан. Ити киһи куттанар онно били сыһы гыныам диэн. Үчүгэй манна хайда бар гыныахха хөп бода. Оо, маннык олох баллаччы буккуйабыт. Ээ, сөп. Бэбитер же палитрабытыгар аха биһи үлэлиир зона плади. Каяны марыҥы өҥүм таха марыгын ди. Болдум да. Ачаанысы аби Бу кэллэ. Аха, ини курдук. Бо бо бо. Ээ, сөп. Аха. Оо, дьэ, чэ манна иҥнэн. Аа, ини Кыдьык кыдьык үчүгэй айдан бербитин чугаа хайысха буолла наада дьэ. эбитэ. Уларыйда дьэ уруһуйун сразу дьэ. Оло маннык чуумпу уйбаатык олоруохха наада эбит. Ыксаабакка Аха, инди курдук. Аха, ну мастер-класстары ыытарбар мин обычно били тохтору хаяччым эбэһээт били ырыа холбонноҕуна киһи ханааччы Аа, музыкайын холбуугун да? Онно били мастер-класска холобура индивидуальный да буолуон сөп. Аха, биир-икки киһи ханаан ыытааччым, ол эбэтэр былаана элбэх киһи эмиэ. Оннук эмиэ үлэ барар үчүгэй баайтык хатанар. Аха, холобура үчүгэй баайтык группа бэйэтэ бэйэтин маннык чувствуйдаан, музыканы истэн, Эн мин маннык холобура ис туох диэбит курдук тиэ мин хомааснар быһыытынан почти мин хуохпун да диэххэ сөп. Мин булаҕына били сыалым-хоругум диэн бу дьоҥҥо истэрин бэйэлэрин истэрин истээн ис сүрэхтэриттэн уруһуйдууларыгар условия эрэ оҥорор киһибин диэбит курдук на самом деле. Аха. Сайыннаран. Аха, ону курдук направляйдан салайан аха. Аха, көрөххөрө. Хастыммыт. Эйхан ха бастыр уруй буолла дьэ. Ала бэйэн помадаҕар таҥаскар кытта бастар буолла дьэ. Өссө хадыр киһи манна тугу эрэ эбиэн Вот ха киһинник ханаан кэлэгэрэ төһө баҕар эбиэн сөп холура. Үчүгэй диэн уруһуй холура бэйэҕэр хаалар. Кини хытар, ханна да барбаат, онон көрөн эбэ хадьаҕанбыт да ханаан кэлэн аха. Холобура Курбутун кэннэ инди. Курбутун кэннэ эбэн биэрэх Сыл хас биирдии киһи уруһуйун аһаа олоҕор дьиҥинэн туһаныан сөп диэн санааҕа кэлбитим сөп. Холобура хайдах диэ холобура куһаҕан например настроениелааххын да тугар ханаан түһэ эн олороҕун онно эмиэ бэйэн үчүгэй тугура уруһуйдаан киирэн бараҕын. Оччоҕуна ол уруһуйун нөҥүө эн бэйэн ол били стресстаабыккын ыытаҕын диэбит курдук или холобура наһаа үчүгэй сылдьаҕын да наһаа дьоллооххун ол онтукайгын ол состояниеҕын эмиэ уруһуйга били киһи уруһуйдаан хаалларын сөп диэбит курдук. Онно холобура стенаҕа ыйаан истэххинэ наһаа үчүгдүк ол эйиэхэ били улаханата турар оннук уруһуй буолан Били туох курдук биһи түгэни өйдөөн хаалаарыбыт хаацкайын Хаацкаҕа түһэрэбит Оннук курдук Оннук курдук аһаа. Мастер-класска били крафт студияҕа үлэлиирдэхпинэ кэлэн уруһуйдаабыттара дьоннор онно наһаа үчүгэй мечталарын уруһуйдаабыттара муора игин диэн һэ палатка онтон арай биир сыл буолан баран ол чүчтиэн кэлбит миэхэ мастер-класска наһаа үчүгдүк олох хаацка көрдөрөр һэ маннык хаацка көрдөрөр уонна уруһуйун көрдөрөр уонна этэр Мин эһиэхэ бу мастер-класска бу уруһуйдаабыт уруһуйум ровно туолла диир. Уонна ровно оннук ол хынньана барбыт эбит муора кытытыгар, ровно оннук же сулустаах халлаан, оннук же палатка, оннук же кытыытынан тыа уруһуйдаммыт этэ. Наһаа интэриэһинэйдик ол бэйэтин били баҕанаатын уруһуй нөҥүө олоҕугар тардан ылбыт диэбит курдук. Оннук эмиэ баар буолла дии. Уонна туох диэбитэ холобура, сорох киһи кэрэ аҥаар арылларыгар киниэхэ үҥкүү көмөлөһөр, кимиэхэ эрэ дьарык көмөлөһөр, кимиэхэ эрэ маннык уруһуй ырыа эгин наһаа үчүгэйди. Дьиҥинэн наһаа интэриэһинэй аһаа. Холобура киһи онно боруобалыан эрэ наада диэбит курдук аһаа. Киһи холобура боруобалаан эрэ билэр буллаҕа диэбит да. Аһаа киһи аны туох диэн хуох биле куттанымыахха эрэ наада бэйэн ис бэйэҕэр итэҕэйэн туран оҥорон киирэн барыахха наада диэбит курдук. Аһаа. Холобура бу уруккунаан ин улан көрдөххө да билин наһаа үчүгэй хуох били. Көдөтө хуойун уруһуй буллаа дии. Гынан баран хадара бэйэбин наһаа үчүгэй били. ханан олоробут. Вот ити хаамы хүрүнэ буллаҕа дьэ, хаамы хүрүнэ буллаҕа дьэ. Ким да эйиэхэ маннык куһаан уруһуйдаан диэн эппэт, куһаан уруһуйда диэн суох буллаҕа дьэ, айылҕаттан эттэххинэ. Хатыр өҥө наһаа үчүгэй. Өҥө Билигин наһаа даана үчүгэй. настроением биэрэ олорор диэбит курдук. Дьэ, аны саманы кэлин ситэрэн биэриэххин сөп холобура. Хаппытын кэннэ, курбутун кэннэ дии. Оннук курдук, аха, курбутун. Тубу акрил краска уопсан наһаа үчүгэй. Кырдыр. Кыратык оттон. Чэ болун. Ачи буолла Өссө дии. курбутун кэннэ ону маны өссө хараҥардан эн биэриэххэ сөп эбит. Үчүгэй баайы Эбии буолуо. хитерен биэриэххэ Маны сөп. туох эрэ туохтуохха сөп. Аха, уонна сөбүлэ патаалигин диэни туһаналларса барахана Вай, мастер-класска барахана били материаллары туһанабыт, кини буллаҕына бу көмүс сөп. Ээ, бу кэллэ. Аха, маны буламмыт биһи холобура маннык ламбыт даже. Клей курдук Клей курдук аха клейдэммит хайахпытын сөп, уонна бу уруһуйгар ылаҥы маннык илиигинэн сыһыаран биэриэххэ сөп холобура. Аха, тону холобура Кытыы маннык сыһырых. Аха, маннык боруобалаан наада көрөххө. курдук. Аха, бу кыртык. Ол аха, наһаа Сөп, үчүгэй сөп. били волшебный, аптаах баайыннык атмосфера курдук оҥорон биэрэбит Да, Оны хотолор курдук буолар. бытарытан, бытарытан, аха. Бу Бу золотой, бэйэтэ хыстар. бу бэйэтэ хыстар, Кини аха. наада хо. Аха, бу краскан кура илик булааны кини бэйэтэ хыстар. Онтон куран хаалбыккаан клейдээн биэрэҕин, аха. Бу баа клейинэн хайыгын. Бу маннык курдук оҥорон биэрэхпитин сөп. Хайда ити ини халырыхын наада Бу кытыытын бардын маннык сөп, аха. Кытыытын бардын инник золотой гына эрэппин. Наһаа үчүгэй буолар аха аннык. Аннык эмиэ бere боробулахын сөп. Аны били интерьернай картина оҥорор бутугаар игин үксүн манныгы туһаналлар. Маҕаһыннарга эмиэ бааллар, художественнай маҕаһыннарга. Аха. Оннук үчүгэй. Киһи холоро холусталар, оны бэйэтэ хайдах ханаата дууһата түбэтэрин уруһуйдаан баран дьиэтигэр ыйаан кэбиһэр. Дьиэтигэр ыйаан кэбиһэр. Уонна холобура дьиэ кэргэниҥ кытта, оҕолоргун кытта, кэргэҥҥин кытта уруһуйдуохха сөп. Оҕолорго оруобуна буолуон сөп. Били кинилэр тугу баҕар хайдах Тугу баҕара кинилэр оҕолор наһаа көҥүллэр мастер-класска били кэлэллэр буллаҕа дии көрөбүн. Наһаа үчүгдүк олох били куттанабын индиан хайабакка уруһуйдаан киирэн бараллар. Онон хата дьиэ кэргэҥҥэ үчүгэй баайы туох буолла? Дьарык буолуон Дьарык буолуон сөпти. Бүгүн бүгүн уруһуйдуоххутун сөп диэн Бүгүн наһаа кынах. Кэлэн ынчытааккар махтал, наһаа үчүгэй олох киһи астыныы бөҕөтүн ыллым холобура минсэ. Онно хас биирдии киһи бэйэтэ үчүгэйдик уруһуйдаабат да буоллаҕына ханаатыгар да кини иһин биир ханаатын үчүгэй баадык маннык холустаҕа түһэрэн сөп. Онон аха өссө даҕаны эйигин күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһини кытта бииргэ буолун, кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Билигин эһиэхэ үһүс сылдьыппын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук студияҕа кэллэ биһиэхэ Саха театрын артыыһа бу Лоокут уонна Ньургуһун киинэ киинэҕэ нуннуур оруолун толорбут артыыс Айталина Цыпандина Винокурова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аны настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Ровно бу билигин үлэбиттэн кэллим. Эбиэт кэмигэр диэбит Быстах тахсыбытын кэллэ диэбит курдук да? Сүүрэн аай кэллим. Сөп. Дьэ, то боотуртааҕыта наһаа үчүгэй киинэ үрэхтэннэ дии, Лоокутун Ньургуһун. Наһаа үчүгэй буолла. Билигин биир өр күттэхпитти. Үс сыл Икки сыл. Икки сыл курдук. Хайдах эбитий? Наһаа үчүгэй билин настроение буола. Атын киинэ тахха илигинэ наһаа долгуйбутум. Били бэйэбин хайдах буолан били камера таххыбыппын иһин били көрбөтөх буллаҕым дии. Оле наһаа долгуйбутум. О дьаны хаатар били бастакы проегым этэ. Били театр үөрэхпин бүтэрэн баран театрга үлэлии киирбиппин кэннэ били артыыска быһыытынан да. Оле наһаа долгуйбутум. Хайдах били дьон ылыный, баҕар били итэҕэйиэхтэрэ уоҕа, э бу кыыс хайдах эрэ оонньуур баҕар диэхтэрэ диэммин. Дии. Ол иһин онто көрөн бараммын Наһаа үчүгэй оонньооппун диye. Үчүгэй эбит диye Хин буолла да? астынным аха. Үчүгэй. Чэбэтти. Сөп. Онтон бэйэн тускунан кырдык синэриэххин сөп. Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан төрүттээхпин. Онно оскуолабын бүтэрбитим. Ол кэнниттэн буллаҕына Арктикатааҕы государственный культурный искусство институтун бүтэрэммин актерское искусство театральное кафедра театрального искусства бүтэрбитим артыыс идэтин онно бүтэрэн бараммын бу саха театрыгар үлэлиһиччэбин номно төрдүс сылым буолла э төрдүс сылым буолла дии Аруна бу эн үлэлэргин көрөбүт эйигин өссө ханнык испэктээкиллэргэ көрүөххэ сөбүй мин театрга бастакы үлэлии киирэрбэр бастакы оруолум Мой бедный Марат үстүүннээх кэпсэтии Роман Дорофеев туруоруута буолбута. Онно Лика оруолун главный оруолу хүрүн оруолу толоробун буллаҕа дии. Ол кэнниттэн дьэ баран испиттэрэ. Сааскы кэмҥэ көрүөххэ сөп, хопто э аха, хопто хаһыыта. Э, ох, тоҕо кинини буккуйа олоробун диэтэ. Тугу? Аха. Тохто. Баһаам элбэх. Баһаам элбэх ати ол буккуллабын аха. Розовая чайка диэн турбута малый залга, улахан залга өссө бу хотуртааҕыта бу хаастаххыбыт тулаайах оҕо спектакльга мен сүрүн оруоллаахпын, иккис план оруоллаахпын. Тэһин элбэх ээ. Маннык сааланан эһиэхэ арахсар дee, онно туспа туспа туруоруу буоллаа дикитчигэ. Тэҥинэн олох үс зааланан үлэлиибит. Театрыгар ол иһиттэн били насыщенный диэххэ Хата дии Саха театра диэбиккэ диэри түгэнин туһанан бу ыйдааҕы репертуары ырдатыаххын сөп. Дьэ, бу ровно бүгүҥҥү күнтэн биһиги бу Саха театра 116 театральный сезоммутун арыйабыт. Бүгүн Дмитрий Петрович Коркин биһиги улуу тренербыт туһунан биографическай спектаклын бүгүҥҥэттэн хаалаан көрдөрүөхтээхпит. Бүгүн онно хасын барар, ол кэнниттэн Таптал сүппүт куората диэн баар бу аныгы современный драматургия, илиир хоруол буолуохтаах, тулаайах оҕо көстүөхтээх, ойуур көстүөхтээх. Өссө бастаан Таптал диэн спектакль Малый залга турбута эһэп, Алампа залыгар, ол кэнниттэн билигин улахан сыанаҕа премьералыахтаах. Ону дэлби репетициялыы аҕай Дьэ бүгүҥҥэттэн олох күүскэ дьэ үлэбитигэр туруннубут. Оннук араас кытта билиэтин барта бүттэҕэ буолуо. Оннук быһалаах. буолааччы. Сөп. Онтон бу эн холобура маннык буллаҕа дии биир киһи наһаа үчүгдүк камераҕа үчүгдүк тутта хапта, сыанаҕа үчүгэй тутта хапта, тута үөрэ оннук төрөөбөт буллаҕа дии. Ону эн хайда этиҥ бастаан тэһэ кыбыстанньаҥ этиҥ дуу, өтөр төттөрүн аа хытыы хотуу этиҥ дуу хайдаҕай? Мин бу сценаҕа сылдьарым, камера иннигэр сылдьарым хайдах эрэ оҕордохпиттэн бар. Потому что били оскуолаҕа сылдьаммын театральный кружокка дьарыктаммыппыт, фольклорунан дьарыктаммыппыт, ол иһин били сыанаҕа сылдьарбын мин сөбүлүүр этим, астынар этим, били хайаабатаҕым, куттамматаҕым, билигин туох даҕаны маннык туох уох этэ, били чувствовала себя как в своей тарелке диэбит курдук. Онтон буллаҕына дьэ били улахан класска үөрэнэ сылдьаммын, били уже профориентационнай кэмҥэ Онно буккуур баар этэ. Буккуур баар этэ, онтон чэһим биир артыыс буолар эбиппин, артыыс идэтэ баар эбит диэн. Но ол гынан баран, били сорох оҕолору көрөҕүн дии, хадда эрэ иһин толлоллор диэ. Сыанаҕа иһин таххалларыттан. Ол иһин мин ханыахпар, билиһин биир олох төрүөххүттэн маннык искэр баар быһылаах. Инник бу тутта хапта сылдьарын. Олох кырдаххытын чона мэник-тэник киирбит Мэник-тэник аха. Хиэркилэн иһэр дьиэбэр бэйэм хоҕотох хааллахпына, хиэркилэн иһэр таах үҥкүлүүбүн, ыллыыбын, ити саҥарыыны көрө-көрөбүн игин, били хайдах үҥкүлүүллэрин, били үтүктэр этим ыллыылларын игин. Ол иһин химбирник оҕордаххаттан били заложено дии саныыбын, айылҕаттан бэйэтэ. Онтон холобура онтукаҕын били сайыннараҥҥын, Дьэ бу артыыс буолаҕын дуу, үҥкүүһүт буолаҕын дуу, ырыаһыт буолаҕын дуу, чэнник билиһин биир бэйэн улаатан баран онтукаан хайыннараҕын дии саныыбын. Оны хайдары били маннык тиһанаан көрдөхө холобура киһи хатаан бэйэтин тутта-хапта сылдьар, бэйэтин хатаан төкөрдөрөр да хайдах бар. Оннук киһи хайдары быдан элбэх аан арыллар курдук. Онну курдук. Холобура бу боростуойдук эттэххэ оскуолаҕа эн Хим биир доклад ааҕан көмүскүүгүн реферат игин ди холобура туох били хоһооннорун ойозус үөрэтэллэр дии. Ол онтукаҕар хим биир били туох оннук ааҕа тураҥҥын били кыбыстыаххын эбэтэр умнуоххун игин сөп дии. Онтон буллаҕына хим биир онтукаҕа Ото бile кыбыс оннооҕор киһи маннык парт олорон эрэ илиитин уунан эппиэттиирин долгуйан долгуйара. Ол иһин хим биир Ону дьэ кыайбакка эрэйбэ буолааччы. Оннук курдук. Ону оллаана ти Айахан ха көмөлөөх буолаа ди. Онтон Худургу оҕус буолуо айаха. Худургу курдук этэ аха. Мен биле оҕордахпыттан биле хим бир мэникпин аһаҕас ыйым буоламмын Хадера били чэпчэки курдук этэ буоллаҕа дии миэхэ. Били уруу киһэлэригэр ийм оннук буолааччы били саһаа тиэгинин оонньуу иин буолаары гыннар миигин эрэ талбата диэ оннук курдук. Олоро биһи улаан үөрүүнэн да. Үөрүүнү кытта дии курдук. Онуттан уйулҕа өттүнэн, психология өттүнэн иин үчүгэй баа буолуох олор. Ханнык баҕара киһини кытта ылын да кэпсэтэн, тохтомоннук улахан барьер тохтотор хуох буоллаҕа дии. Оннук курдук, били бу артыыс үөрэҕэр эн үөрэнэр кэмҥэр эйигин хим биир били үөрэтэллэр. Холобура бу оруол оҥороргор эн киһини маннык көрөҕүн дии уонна изучайдыахтааххын, били маннык нууччалыы эттэххэ сканируйдуохтааххын. Бу киһи хас саастааҕый? Автобуска олоронда холобура бу кини туох идэлээҕий? Тоҕо бу илиитигэр шрамнааҕый? Аһа бииргэ төрөөбүт хастара буолу кэргэннээх тоҕо олоох иһин бир холобура билибээн маннык туоххун сайыннаран иһэҕин фантазия уйулҕа үөрэхтээн курдук эбиккин иһин бир оннук курдук үөрэтэллэр уонна били артыыстыыргар эн били бу дьоннору көрөҥҥүн эн били туох көрдүүгүн били оруоллары геройдары көрдүүгүн иһин бир бу бэлэм сылдьаллар ханна даҕаны биһи хантан даҕаны били айан ылбаппыт бу олоххо баар дьоннору биһиги маннык хоп хаацкаҕа түһэрдибит боруолга ханнык эмэ оруолга мин бу киһи туоҕун туттарын хаптарын били хайыр эбиппин ылынар эбиппин диэн били онно багажкар төбөҕөр өйдүү сылдьаҕын сыалай олох аха ол иһин холобура биһиги идэбит артыыс идэтэ ити психологияны кытта олус чугас сыһыаннаах дии саныыбын хим биир биле бэйэн психолог буолуохтааххын онно холобура эн ыарахан оруолу оонньоон бараҥҥын ол оруолгуттан тахсыахтааххын Били бу айты буоларгын умнуохтааххын, ол оруолгар эрэ хатанан баран сылдьыахтааххын. Хэп оруол аата оруол, үлэ аата үлэ. Все оруолгун толордун, онтукаҕын умуннун. Холобура ол оннукка билэ миһин бир үөрэтэллэр буллаҕа дии. Мен хоннук түгэн буолбута. Биир оруолга хайыһыджабын, олох бу спектакльбит буолуохтаах, онно билэ сылдьабын, сылдьабын, онто спектакльбит буолла. Ол оруолбуттан арай таххыбаппын. Аны ньиэрбинэн тиий дьоһун кыыһыра дьоһун игин тоҕо эрэ. Аны лааны бу кэргэним этэр, ай тайм хайа буоллун диир. Тоҕо миэхэ бу маннык кыыһыраан ырдьыгыныгыный диэбит курдук били хайаата. Дьонно биирдэ өйдөөбүтүм. Кырдьык даҕаны хайда эрэ оруолбуттан таххыбакка дьарайыппын диэн. Холобура иһин биирдинникэн били түргэн оҥосто переключайся гына охсуохтааххын буллаҕа дии. Ол иһин ти маннык психология темата иһин бир биһиэхэ олох чугас. Оннук эбит дии. Ыарахан. Наһан тирэнэй. Ити лоокуут уна ньургуһуҥа хайыахха төннүөххэ. Онно дьэ хайдах съемка ин кэмэ туспа бэйэтэ олох курдук буолааччы дии. Наһаа чүөн хайдах. Астай, тугу өһөбүлү көрдүн, туохтан астыннын, туох саҥа буоллай? Миэхэ Константин Тимофеев саас хоруйбута һэ. Айталина дорообо, мин бикини устуохпун баҕарабын, эйигин боруолга көрөбүн, эн сайын бу кэмҥэ хайдаххыный диэн. Разу тутатына сөбүлэспитим. Миэхэ били бастакы улахан оруолум буоллаҕа дии. Разу сөбүлэспитим, онно били бэйэм сөбүлүүр айымньым. Лоокутунан ньургуһун диэн. Хим бир хас биирдии хаха бир оҕо оскуолаҕа ааҕар дии, школьный программа буоллаа дии. Ол иһин разу сөбүлэспитим. Дьэ тиийдим Мээндигигэ. Мээндигигэ Амма улууһугар устубуппут. Ону Лана бастаан мин ырарҕаппытым диэн кэмҥэ биһи былыргы олоҕу көрдөрбүппүт диэн. Онно эн билиһин биир туттарын-хаптарын бу саҥан иҥэн олох текстка хайдах баарынан хаҥарыахтааххын. Онно чуть-чуть кыратык ырарҕаппытым. Мин бэйэм били мэник им болам хадыр маннык мэниктии дьахпын им баарым тутта хаптарын хынчарым буллаа дии. Онтукабын билиһин биир хадырын сдержаннай, наһааннык хайаабакка деген. Онно чакырдык били кэм разницатыгар хайаабытым, ырарҕаппытым. А так в принципе, туохтарым, коллегаларым баар буоланнар, Гаврил Менкяров, Иннокентий Луковцев, Ирина Никифорова баар буоланнар, миэхэ чубаан сүбэ-ама биэрбиттэрэ. Бу хаҥа киинэҕэ инник хардыы оҥорон эрэр киһиэхэ, артыыска итинник бile аҕа хаастаах эйигиттэн били биһиги маастардарбыт болор буоллахтар дии кинилэр аха аксакаалларбыт инник сүбэ-ама биэрэллэрин наһаа үчүгэй эбит. Дьэ кырдьык эн оннук кинилэр сүбэлэрин истэҥҥин тирэхтээх буолаҕын. Аха ол иһин били наһаа оннук били долгуйбатаҕым, куттамматаҕым диэби курдук. Үчүгэй баайтан түгэнэ били хамаандабыт барыта кэмигэр кэлиэхтээх дьоннор мустубуппут. Ол иһин кыырсыы иин диэн суоҕа барыта маннык эйэ-дэмнээхтик хайдах буолуохтааҕын курдук уһуллубуппут, срок барытын уһулан бүтэрбиппит. Дьыл кэмнэригэр барытыгар уһуллубут киинэ буоллаҕа дии. Саас да буоллун, кыһын да буоллун, сайын даҕаны күһүн. Оннотон киһи киинэни көрөн истэн, киһи истэн олох маннык кулгааххар киһи сүөгэй курдук олох кутулла турар, кутулла турар киһи кырдьык Киһи кулгааҕынан да истэн астынар, киһи хараҕынан да көрөн астынар. Ону барытынан эһиги тыыннаахтыы көрө һыртахпыт дьонно. Камератааҕар өссө хас да төгүл үчүгэй буоллаҕа Оннук курдук. Ону холобур иһин биир туораттан били уста туралларын көрөҕүн. Ону лаана атыннык көрөҕүн. Онто камераҕа көрдөххүнэ олох атыннык көстөр эбит. Ваа, ама биһиги бу сахабыт сирэ айылҕата маннык кыраһыабайда диэн, маннык кэрэ дуу диэн да. Хайта бу биһиги бэйэбит маннык олорон хайдах ыаналаабакка сылдьабытый бу бэйэбит айылҕабытын диэн киһи маннык ис санааҕа, ис турукка киирэр эбит. Били кинини көрөн, миэхэ оннук буолбута холобура. Онно били коллегаларбын, доҕотторбун көрөн наһаа үчүгэй этэ. Биһи холобура хорох сыаналар эгин көрбөтөх буоллахпыт дии. Биһи именно ити мөлчөстүүн эрэ сыанабытыгар мин баарбын. Уоннааҕы били уһуллубут туохтар олох көрбөтөх буллаҕым дьэ холобура. Кинилэр туспа баран уһуллар Туспа баран уһуллаллар, бириэмэлэрэ кэмнэрэ атын буллаҕа. Онтон дьэ манта да араас кыта элбэх сериалга буоллун, киинэҕэ буоллун, көрөхпүтүн хөптү. Дьэ, бу ноябрь буола турар да диэххэ. Бу ноябрь ыйга НВК-ҕа Харчы диэн сериал тахсыахтаах. Елена Эверстова режиссер. Ол кэнниттэн ол сериалбыт өссө эбии киинэлээх. Ол кэнниттэн ол киинэтигэр эмиэ баарбын. Уонна эһиил эбитэ дуу, эһиил быһалаах. Алексей Амбросьев «Спецстар» диэн киинэни устубута. Ат сүүрдүүтүн туһунан. Былырыын диэ? Былырыын, илэ олоххо буолбут түгэн буллаҕа дии. Ол иһин ол киинэҕэ эмиэ улахан улахан соҕус ороллаахпын. Ол иһин оттон бу быйыл эһиил иһин экраннарга элбэхтэ көрсүөм көстүөм диэн. Бэт киһи итинник хаҥа артыһы көрдүдаана атын кинилэргэ көрөн наһаа баҕарар атынан пуаҕа дии. Оннуттан өссө даҕаны кыдьык көрүөхпүт. Аха, кэлэн ынстаабыккар махтал, айар үлэҕэр хитиһини баҕарам. Махтал. Билигин дьэ кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Быраап, сокуон, үп-харчы аныгы киһи олоҕун биир суолталаах эйгэтэ. Хас бэнидиэнньик аайы күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ саха телевидениетыгар быраапка, суукка сокуоҥҥа сыһыаннаах күннээҕи олоххо туһалаах сүбэлэр, иһитиннэриилэр, туһааннаах исписэлиискэ быһа эпииргэ ыйытыы биэрэн, хоруй ылар кыах эйгэ биэриигэ. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна үпкэ-харчыга билиигин кэҥэт. Үөрэх баар бараммат баай, күндү көрөөччүлэрбит. Үөрэх бары эйгэтин, салаатын сырдатар, үлэҕэ, идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини хас оптуорньук аайы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хас редаксын, медицина, спорт, чөл олох эйгэтин үтүө сүбэһиттэрин үөрэ-көтө көрсүөххэ. Чэгиэн буолуу кистэлэҥнэрин иҥэн-тоҥон билиэххэ, эйгэ доруобуйа биэритин кытары тэҥҥэ дьулуһуохха. Алаһа дьиэҕит араҥаччылаах, дьиэ кэргэҥҥит бигэ эркиннээх, өйөбүллээх, көмүскэллээх буолуҥ, толору дьолунан туоллун! Кэрэ кэпсээннээх, иһирэх эйгэлээх, чэппиэр аайы буолар эйгэ дьиэ кэргэн биэриитин көтүтүмэн доҕоттор. Хас бээтинсэ ахсын 12-ни 15 сааһыта кэрэ аҥар эйгэтин, үлэтин, дьарыгын сырдатар эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өссө төгүрүтүү күнүнэн эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Билигин эһиэхэ ыалдьыппын билиһиннэрин, биһиэхэ йога уонна растяжка инструктора Виктория Давыдова ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги стрейчин кэрэ аҥаарга туһатын туһунан кэпсэтиэхпит. Ааспыт биэриигэ биһиги бары диэн көрүҥү кытта билсиппит. Һэм антон билигин булан стрейчины кытта ыкса билсиэхпит. Хөп. Маннык диэн тута ыйытыахпын баҕарабын. Киһи били холобура үчүгэй баайда кэрэ аҥаар бэйэтин маннык көнөтүк тутта-хапта сылдьарыгар растяжка төһө оруоллааҕый баар бөҕө буллаҕа дии? Конечно, баар, так как биһиги уһуктан турдахпытына эйигин тардынабыт те. Это все не просто так, ага, потому что для человека именно растяжка важна тем, что Вытягиваем суставы, вытягиваем наши позвонки, и таким образом биһи осанка потом лучше айдыбыт. А если осанка хорошая, то и внутренняя үчүгэй буолар буллаҕа органы, кровообращение. Хаан эргиирейин барыта тупсар буоллаҕа да. Холор аннык кыдьык киһи хайаан даҕан уһуктан баран маннык олох тыылланыан наһаа атаҕын, илиитин барытын маннык тардар дии. Ону хайтар итини буллаҕына күн ахсын дьэ нэдиэлэҕэ үстэ да, холобура дьарык быһыытынан өссө болҕомто ууран элбэхтэ маны тардар, дьарыктанар буоллаҕына үчүгэй баай буолуо дии. Билигин холобура үгүс киһи туох дии атын наһаа растяжкаҕа наһаа хайаабат дии холобура худургу миэхэ олох мин түгэни гырыахпын наада онон аата хуоҕа буолуо индиэн ханан Ну, растяжка туохха наадалаах буолла до получается силовых тренировок да и после да Ага. Он растяжкой хас күнэ можно в принципе заниматься. Улахан билик хоромньута хуох буолла Ага, главное все по самочувствию работать, не до боли, помогает расслаблению мышц. Сөп. Туох эбиле кыдьык ханнык баҕарар саалаҕа бараҕан дьаркына бараҕан. Ону түкүстэх бай хүрүү буолуон сөп, онтон чүн байтык маннык бычыҥнарга үлэ буолуон сөп, уйааһын көтөҕүөххэ сөп, онно ол кэнниттэн хайаан даҕаны хас биирдии массажистар да этэллэр, тренердэр да этэллэр, хайаан даҕаны эн олороҥҥун аны быччыҥнаргын тат диэн. Да, расслабление было булади пьеха. Ну, растяжка почти тугу булади, как массаж, да, тоже подключать дыр. Бейтин. Онно туох да, холобура, араас кыта кэрэ аҥаарга быдан наадалаах быһалаахта эр киһиэхэ эмиэ Вообще для всех возрастов. Барыларыгар, да? Да, барыларыгар. Ага, любой туохтааҕыны буоллун. Например, наһаа элбэх туохтаахпыт тибиһигэр, заболеваниялаахпыт типа позвоночникпытыгар. Вот, остеохондроз, протрузии, грыжи. Но там веса и тягать очень получается. Көһөбүй, травма опасна. И растяжка хайыр барыларга прям хөп түбэһэр. Эм курдук буолуох. Да, да. Ага, били то киһи хас биирдии киһи тугу баҕар хайыыр дии ыйааһыны сөбүлүүр. Ыйааһыны куруук көтөҕөр. Эм ону буллаҕына дьарыктаммыт куруук онон эрэ дьарыктанар. Ону төттөртүн кыдьык киниэхэ куһаҕан дииллэр. Бириэмэттэн бириэмэ наар массажистка бараллар үһү уонна дьэ били ууннараллар диye курдук. Туох буолар буолла мышцы в постоянном тонусе баар дьаллар и поэтому обязательно расслабление барыххана да вытяжение барар да чтобы кровообращение почему-то все у нас работало да. Өссө оннук буолааччы били кэрэ аҥаардар үксэ мин наһаа үчүгэй маннык илиини баҕарабын дииллэр. Мин маннык хайаабатах ыйааста сылдьыбат, иин диэки курда илиини баҕарабын, санным эмиэ маннык үчүгэй баайы оһуордаах рельефтаах буолан баҕарабын ин дииллэр хэп. Ону бу растяжкаҕа бардаҕына киниэхэ оннук баар буолун сөп дуо? Биир растяжканан дьарыктанар буллаххына туох Буолба. Буолбат, аха. Эбэһээт тугунан эрэ дьарыктаныахха наада. Эбэһээт силовой подключайдыахха наада. А, мин аэростретчинг веду, получается, растяжка на гамаках. Аэростретчинг. Да. А там подключаем силовые буллаҕа дии. Онно там у нас. Улучшается, получается. В тонусе будут находиться на мышцы, связки, суставы. Он на такого упора барбат сильного получается. Меньше нагрузки болар. За счет гамака, так как кини анатомически биһи структура бытыгар турар. Эптибэһэр доруобуна. Аха. Ити туох билигин кэм уларыйдаҕын аайы йога, растяжка холоро хиргэрэ буолбакка, чө баати үөһэ вне весомости. Хачылга курдук олорон эрэ эмиэ дьарыктанан хөпти. Ону хадерек онно тохтааны куттал хоох да. Киһи бэйэтин ыйааһынын бар Бар кими өрдүктэн куттанара буолар. Бааллар аһаанныктар куттаналлар. Ону это все в голове буллаҕа дии. Аны бэлэм дьоннор кэлиэхтэрин наада. Нет, не обязательно. Эн бэлэмниигит. Ага, инструктор бэлэмниир. Ага, это доверие буллаҕа дии. Получается, все под присмотром буолар инструктора. Сөп. Онтон эн бэйэн хаамай бу аэростречинан дьарыктаныҥ иннинэ өссө ханнык дьарыгы хөбүлүүр этигини бэйэн бэйэн? Мин бэйэм оҕо дьарыктан гимнастикаҕа, спортивнай гимнастикаҕа дьыбытым. Ол кэнниттэн үҥкүүгэ барбытым. Үҥкүү кэнниттэн үөрэнэ сырыттахпына, миэхэ предлагайдыыллар инструктор буолаҕын дуу диэн. Ол онно как раз тукуйдаатаҕым диэн. Үөрэнэбин дуу диэн или тох инструктор буолабын дуу диэн. Аны инструктор курдук буолан бардаҕым диэн. Бэйэм тохпун булан. Сөп. Онтон аны маннык диэн бар. Үгүс кэрэ аҥаардар мин ыйааһыммын түһэриэхпин наада, мин ырыахпын наада. Дьарык миэхэ оннугу биэриэхтээх индилэр. Ону онтон кырдьык эмиэ стретчиҥҥа бардаҕына оннук буолуон сөп дуу? Хайдаҕый? Оттон бастаан да для начала растяжка болар. Ну, чтоб сразу билими яхан тупа курдук. Сначала позаниматься или спокойно начать с чего-то, да, именно растяжка. Ол кэнтэн потихо подключай дыбыт силовой дары. Ага. Ну, все получается от человека була зависит. Э, ага. Хайыр үһүбүт, кыратык куоласпытын улаатыннарар үһүбүт. Аха. Хэ улахан хаҥастык хаҥарыкка. Аны туран, аны маннык чен олох кэрэ аҥаардар хас биирдии докторым билиэн баҕалаахта били маннык буолааччы жарка бара гиннэ. Ээ мин дьарыктаннахпына аны эр киһи курдук буолуҥ быччыҥ бэйэтэ үүнүөҕэ куттанабын. Чэ дьарыктаммат инибин диэби курдук буолааччы. Онно хайдаҕай? Встреча. Растяжка получается, то ол айлаах быччын биэрбэт буоллаҕа дии. Просто подтягивай дыр. Все, что упало, подтягивай дыр, вот получается. Онна? Ага. Вот, аэростречинга биһи вниз головой түһэбит. Получается, да, перевернутая поза буолар. Аллара кровь приливает у нас в голове буллаҕа дии, и онтон кровообращение в мозге улучшается, биһиэхэ позвонки вытягиваются полностью, но таким образом биосанка вот улучшается, пищеварение быт үчүгэй буолар. Все внутренние органы үлэлээн киирэн бараллар. Аха. Онтон маннык буолааччы бопроһуй бэдэх үдэ. Маннык буолааччы били оҕону күүтэр ийэлэр дии. Кинилэргэ төһө бассарый, хайдаҕый? Лучше йога, конечно. Йога ордуктар тиһиргэ олорон эрэ буоллаҕа дии. Более безопасно, более спокойно надо. Онтон арай били төрөөтө. Ол кэнниттэн на восстановление. Бастаан маннык аа-дьуо хаҕылана. Аа-дьуо хаҕылыахха наада. Кыратык перерывтаан баран кэлэллэр. Онно спокойно начинаем тоже под человека подстраиваемся буоллаҕа диэбит да. Спокойный, по чуть-чуть нагрузка вере-вере. Эти үчүгэй баайы биһиэхэ холобура Дьокуускай куоракка араас фитнес ол талбытын барыта баар дии, араас көрүҥ барыта. Холобура эрдэ арыы чаҕайах көрүҥ баар эбит буоллаҕына, билигин дьэ кинилэр күн талбыт тохторото тоҕо киһи эмиэ араас-араас буоллаҕа дии. Эмиэ ким эрэ бытааны сөбүлүүр, наһаа ойуоккалаабатын, ким эрэ ойуоккалыырын сөбүлүүр. Да. Үчүгэй баайы быыбар баара. Эн өссө кэрэ аҥаардарга тугу сүбэлиэҥ этэй, холобура? Миэхэ кэлин. То обязательно бэҕин истиэххэ наада. Сүрэххиттэн тугу баҕарар буоларбын сразу оҕоруохха наада, откладывай дыохха наада, получается. Даже сами нужно заниматься. Это вообще не проблема. Просто потянуться, легкие упражнения или на спину сделать, деген, грудной отдел, деген. Все бире олоробут те в основном маннык барар. Бу маннык баран Ага, маннык бараалабы деген. Онтон упражнения вообще легкие баллар деген. Ну, спокойно любой человек может заниматься. Это не проблема. Ага. Ону хас саастартан кэлиэхтэрин сөбүй? Оҕолор төһө манна сылдьаллара оруннааҕый, наадалааҕый? Ну, для детей, получается, кыратык атын соҕус буолар. А, лучше, конечно, ну вот подростковыйтан как раз, когда вот уже и начинается вот более пассивный образ жизни. Ата били омуоҕа айын барта оннун булбутун кэннэ ген буллаҕа дии? Ну да, когда только-только, получается, ага, чуть-чуть сформировалась и уже, получается, более к сформированию барар була. Онтон аҕам хастаан дьон, улахан дьон хас саастарыттан Вообще нет. Эми улахан туохта? Вообще никаких противопоказаний. Э, эбэбит. Аха. Сөп, Виктория, эйиэхэ махтал, биһиэхэ аэрострейчин, өссө стрейчини эмиэ ылан астыбытчы. Уна растяжка туһунан кэлэн кэпсээбиккэр. Ити курдук отон дьоҥҥо доруобуйаны, чөл олоҕу маннык саҕа тураргар баҕарабын. Махтал. Ити курдук бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытта биһиги тахтапса олорон ыкса билистибит. Мантал ототтон өрөбүллүүбүт. Ол кэнниттэн эмиэ кэлэр нэдиэлэҕэ эйгэ эфиргэ кэсиэххэ диэри. Быраап, сокуон, үп-харчы аныгы киһи олоҕун биир суолталаах эйгэтэ. Хас бэнидиэнньик аайы күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ саха телевидениетыгар быраапка, суукка сокуоҥҥа сыһыаннаах күннээҕи олоххо туһалаах сүбэлэр, иһитиннэриилэр, туһааннаах исписэлиискэ быһа эпииргэ ыйытыы биэрэн, хоруй ылар кыах эйгэ биэриигэ. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна үпкэ-харчыга билиигин кэҥэт. Үөрэх баар бараммат баай, күндү көрөөччүлэрбит. Үөрэх бары эйгэтин, салаатын сырдатар, үлэҕэ, идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини хас вторник аайы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хас сэрэдэхсын медицина, спорт, чөл олох эйгэтин үтүө сүбэһиттэрин үөрэ-көтө көрсүөххэ, чэгиэн буолуу кистэлэҥнэрин иҥэн-тоҥон билиэххэ, эйгэ доруобуйа биэритин кытары тэҥҥэ дьулуһуохха. Алаһа дьиэҕит араҥаччылаах, дьиэ кэргэҥҥит бигэ эркиннээх, өйөбүллээх, көмүскэллээх буолуҥ, толору дьолунан туоллун! Кэрэ кэпсээннээх, иһирэх эйгэлээх, чэппиэр аайы буолар эйгэ дьиэ кэргэн биэриитин көтүтүмэн доҕоттор. Хас бээтинсэ ахсын 12-ни 15 сааһыта кэрэ аҥар эйгэтин, үлэтин, дьарыгын сырдатар эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт.